Nele Birta Thanbang Sondro Singh Rongpi Aprangsi Biswanath Karbi Live Kelangwer Kasing Honara Do Anaphan Kardom Nang Pajireglo Kardom Tane Pini Arsik Jeda Birta Norangton Penajita Aning kanwang asontak taksi peneng lethota langhin konstituensi ke parlo rongner kep ke dokar bera tumta ningkan kimi talondun thang ni phaisi durmiar ni lakha kre ke thom langhin konstituensi ke parlo dendaghat ke dokar bera tumta aning kanwang asontak taksi karbi ningkan kimi pache tondonsi katalona sai dengpon bangso ningkan kimi karcho mayalong aluhi aman ban kache tondon lake dendaghat lems kongchun bang bijoy tiso lapen rongner kep arong asara tum dun pen rdp dun Lasi karbi ningkan kimi aliralon pipon nangpu mathasi karbi ke pathua sonamung bipon lo kapathua men lake sonsori kachibung bathali ke ap keng dongdang ke kat ting ke theng ke kat kaching bai lapen volleyball ke pathua hui pipon lo lapen rong ner ke barong amen kleng tiso arong plong kro arong bini hanse arong dhentain ti arong khoing ti arong han thoteron arong chinthong rong phararong lapen singterang arong henlo Bangso ningkan kimi karcho mayalong cepatirpi ponatuma men lake khoya sing hanse chandrotiso moniram rongpi fumen ingti ken sing teron sunaram be lapen rong ner kep arong aratum cetodun lasi rong ner kep arong aratum ningkani si dome thak menangji aphan mathasi arnam pharo ase arklipon lapen wumut wukan mesen pusi akehai kurusar babu bepen than pachinipon Dendaghat pen Mizoram Hanse report Biswanath Karbi Live Tangte Pini Adun Thua Birta Non Puthorang Ton Pen Arjikta Patumi Karbi ningkan kimi ason ben pache ton ponsi BJP mate Badalab Gramin Party pu amhang pathek ponlo Patumi dongmu kagrong ita kangne kilinga rong along BJP Badalab Gramin Party pu amahang kethegarani talon pon pen lamata me ingthur ponlo lapen rong ita kangne kilinga rong along amekar akehai promesor rong pialang lihin pensi mai kecheng lapen aluhi pachini ponsi meeting pangcheng ponlo lapen rong ita arat lapen tilibosti arat tumalang li promesor rong pialong ningkang sam lapen ningche theche paklang ponsi cherap chetodun pen mai meeting RDGP ponlo Ferang ke alona kashe thanduna tengke jase metke bangso BJP mate Badalab Gramin Party kopia potsi amhang ke pathek pon nangkok lake non karbi arat mate karbiang long aranatum kisum ke pho un apen kacharap kache tudun jia phansi amhang pathek ponlo lapen alang li chelang pet pen karbi aranatum aphan kisum ke pho do anaphan kerap pipajir ponji puta than bachini pon District President and founder of BJP Akhai Promesor Rongpi District General Secretary Sarsing Terang District Vice President Sanju Rongpi Alang Litumalong Cherap Chetodun Penang Ando ये समाज सुधार के लिए और पूरी कार्बी आंगलों की हर क्षेत्र में रहने वाले सभी वासियों को मैं ये बताना चाहता हूँ ये हमारा पार्टी इसीलिए बनाए गए हैं ये समाज सुधार के लिए जहाँ तक पानी बिजली सड़क अनेक प्रकार की ऐसे योजना नहीं मिले हैं उनको तुरंत ही जल्द से जल्द वो पूरा करने के लिए हमारा जो पार्टी बनाए हैं इसको हम पूरे करने के लिए बहुत प्रयास करेंगे और कोशिश करेंगे और जब तक हमारा यहाँ हमारा समाज को शांति नहीं मिलेगा तब तक हम पीछे नहीं हटेंगे यही हमारा इच्छा है यही हमारा मांग है मैं और एक बात कहना चाहता हूँ ये पूरी आसाम की हर क्षेत्र में रहने वाले वासियों अब सब भी सुन लो यहाँ हमारा कार्बी आंगलोंग जिले में धान का ऐसे कम रेट खरीद रहा है इसका मतलब क्यों ऐसे हैं क्यों ऐसे खरीद रहे हैं ये एफसीआई वालों आप सब खरीदना है तो सीधा गांव में आके खरीदे आप लोगों को 1800 2000 या 3000 जितना भी यहाँ पे आके बेचे लेकिन हमारा यहाँ 1800 2000 चाहिए क्योंकि हम गरीब हैं हम खेती मेहनत कितना करते हैं कितना दुख तकलीफ होते हैं हमारा साथ सब अन्याय हो रहे हैं इस अन्याय को हम नहीं मानेंगे इसीलिए हमारा बीजेपी बदलाव ग्रामीण पार्टी की ओर से सीधा गांव में 1800 2000
ऐसे खरीदना होगा। FCI वालों, अब सब ये सब गरीबों की हक मत छीनो, सीधा आके गांव में खरीदो और सुधर जाओ। Ante nangli tumla pini BGP po mahang pathek pon pen labang so mahang pathek kopia phana ke mang sa mahang pathek pon lo. Rong rup khai chitang te hem rit kawe ason keson kelong le kisung lahai ajoine si nilitum rada long ciklang nang koklo nilitum ke mang ke thang takali nilitum rong rup mesen nang ji ing samjin pen rong rup suli thek nang ji hem rit me lang nilitum non kelong le anta me nilitum long pa me nang ji nilituma kiduk ke lak pa nilitum nang lang pa nang lang pon pa me nang ji pusi nilitum BJP pu Badlap Gramin Party pu nilitum ke seng pon lo. Ante nangli tum labang so ke seng pon long konani political party la pasam ka charap dama. Non nilitum political party pu ke cerap awe nilitum pu tebok terai nilitum thekan chingwai si nilitum ke seng pon nilitum pirte la adungarai kupima kelong le lahai nilitum kelang dunji ke pamidun sanji phan ke bori ponji pusi nilitum ke seng pon. Tangte arpu ke kemat fansi ke pek pon ada BJP along ke Klembang tuman an ke. Arpu ke nilike a founder marlo ampene all Karbi Anglong district committee a president lo nimen ke promishwar rongpi lasi nililong nangka cerap dundo general secretary alang literang sanghonon alang leader chat lo nang leader lo Amen son lo. amen sarsing terang lasino nang konilong vice president do sonju rongpi baki ke membership along si Dongmo Kakpen, Singrong P report, Bisonat Karbi Live. Tangte pini adun thua berta non putarang ton pen arjoikta. Dongmo Kakmen Sing Hansearong Ingdeng Plikar Biningkan Kimit Talon Pon. Korkanti constituency ke parliament Sing Hansearong Karbiningkan Kimit Talon Pon Arni Pacheton Dunsi Ingdeng Pliamai Pedepon. Mensing Hansearong non owe kimiari so jangatum kacharlia hin paprang dun theknang ji lapen mena jutang jubat lapen pindeng sumpot kaiketa kirin kibivet theknang ji pu akemang pen jasemet owe kimiari so jangatum aphan RDGP pon. Lason si thang ni phai CR ni karbi ningkan kimiar ni pacheton dun si lo kacharli ke thegari so jangatum aphan karchamai bipon lo. Bangso mayalong kacharipon mai hempu rupen hanse rong asarahin pensi charipon. Bangso mayalong owe kimiari so jangapan thongnong bekekat richong hoi kachithi lengpum sokchon kekan rednong chingdi kekan sonsuri kachibung pen cheng lok ason kachepate kebipon lapen rat amai pi pedopon si chethan chemum lapen chepare seroi amai pedopon. Bangso mayalong aluhia manpen doloi ingti mondol president BJP longki hanse SDB atumpen cheng lok penang an kethe kidingatum chetong dunsi lokacharli ari soe jangaphan ning pathe ponsi ingsam jin pen pachun pon. Mensing Hanserong thang tarigasi ningkan kimikar chu laso arongalon nang pidun penang litum reporter hin penta nilitum han laso arongalon long nilitum han laso nang pidun thek asinang litum han reporter hin penta ni tum nang tum han nang churui glo lasipini nilitum laso ningkan kimi karbi ningkan kimi thang tarigisi nilitum laso karchu labangke pining pen an ingdeng pli an legal lo lasi nilitum along ladak aluhi sarpu atum ke chohang tadu lasi aluhi sarpu penang an na chitong dundu lasi laso aluhi sarpu ke ilitum nilining arlo ting ne pin aluhi sarpo lakel nilitum along korkanthi kondidensi along presiden akai ingtia sangho dolo ingki alang lila an nilitum along alang lila an apor alang li nilitum along apor chien pen alang li 2 ঘন্টা 3 ঘন্টা sose
dak nili tum along alang li ni tum phan laso barim ruik pi men singhan serong thang tari siningkan kimi karcho long alang li la ni tum phan arong alona pidun thek la selang li phantan li suri kadom pajir iglo lapen pini nilitum ladak keceng pen kejut la keceng sin nilitum rong group riso yang doan atum pen nitum cilang si rong asar ro asar cinthong rohang diuri perang ke pen nitum jamli athon pen ceng muri pen karchu tapaduiglo laso archu igdet pen nilitum rong si nilitum lapukli lahoy ningkan sek pen arnam pharu chithok nangi pu awumut wakanda pariprat lapen laso tangdet pen api nilitum tirim teram ha fisar pen laso bang klem tekang thun lasi pini rong acari nilitum Dong Mukak Pen Rukasan Kro Report Bisonat Karbi Live. Tangte pini adun thua berta non putarang ton pen arjoikta. Dhonsari constituency ke parlo bini ingtia rong along rong asara chor ka chewai po arjulong pen tong sikot manja press club secretary Mongol Singh ingtia hin pen jope dap choran ka chojia phanpu kerap ke pajirdam thang ni phai hini arni amluki mate rong thilu pen kilometer ke thomra chitim an ka helo bini ingtia rong along bini ingti rong asar achor kache timung pi ka chewai po arjulong si pherangke tum kahrida mahod na ka thandana tengke Nili chor kache timung piabang men apok kisu ka cholong lok pen ajok auto chohang pen cheponsi toar beng an pen ache the abedalo la pen toar ke memeder ajok tong sikot pen gari long phit phe mate wang phit un e pen ajok si hospital palin e dalo la pen nili somar bang phli akibisia bang ke ningkan isira chitim sidolang puta than bachini pon Lasi non cari bom mati ake hai Dr. Tuliram rong hanga phan kisum ke phowega to mahin pen kachuning ripon lake nili tum bini ingti rong lapen tebok terai ke doakar bia tum ke towar ke meme kacheleng long le lapen lang ke meme lapen kijun long le tai iduk dobik khangjang lasi tong sikot pen towar lapen kijun alang mes sen pen jun long asonte ake hai rong hanga sangho along anso se cherap chitudun jiputa than nang pachini dun Ladak bining tiarong ese dadak manja press club nili general secretary hin penang ke umri nangko kathe bangala lo je labangso bining tirong lake ladak pini nali ke umri lake arong asar hemat lo ase pini ladak kapusona kotona lo je pini ladak hemaripi mate agang borani pulang li achor lo salang li achor lapusona je patumi dik arni kiso kachoko la apo kiso men kiso la chopo jone langli tombang tongsikot manja ani chipali ji phanpu abang so gari chehangsi aso ke chipon hot na tuwar ke no jone la so katharona jone masi tuwar beng ben masi alangli bang labang so perthi pen chiu nang kok lo lasi labang so alam thenili nili karjulong si nili ase manja press club general secretary hin pen ningduk si pini ladak anang homri lo ase abedat sitame pini ladak ani sini ni kichojia phan pu sang lapen ke halung la lui mali phan asai pa pidu phan halung la abang so irel la so nili jongjung ba sitame ban si lale to man donet lo ase nili gachoning ri kang tu mangala lo la ni tum donsure part ahin anat ke tuwara bang ke nang sot arong lepu pe sitame kisumana rong bangke tuwar penajoni la nonoson agotona bang ongdung la poson ke klang do made niltum adon suri la basuria bangke la pon pachita grat kali ajone masi heglong leda son nak stame humri dam lo polo nangte ining duk meme ase pini ladak ai marpi made ladak basapi kechiwo inang ju ya theta tuwara jone si chiwo inang ju lo asini tungke nitum aphan la non do bom Dr. Tuliram rong hang langli ninge me abang pulo sa langli paneli kindly ban chuning rijia bangala lo
itu don suri hawar stame nang lang pon nang po lapen nang lang pon tha po chalang ba chuning rilo apen ki prapjin la ke towar lapen lang te lang pini labang sorong ke nang litum pini ladak nang litum tame thek bolong ji lang abang ke lang litum lang bunga lang si pini ani anda junang lang stame komentu ni penani tum chuhangunde chupunde stame pini labang so kotona long pen stame nili pachinit poning tung je kinang solo nito ma towar lapen lang la sonia bangke nang ravek nang ji lapen nang rap nang pupusi pini ladak non cari bom sarkar phanda me chunurilo lapen ninge me sa dr toram long hamstame chunurilo ase bangso platform me selang lipan nili alam the ke pali damji pansi pachini pon Manjapen meminta timung pi report Bisonat Karbi Live.